Public interaction amai bogazan CCI pathua klam along rat amai pi kapaman pon. Karbi anglong along le ambania phan ke pekji along nili tumpen ke chedon dun thek thek JCC PA pen pini pherang kya mai along pen lam the chepak lang pon. Tarapung borlang so arat pen KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang nilip MAC Pabitra Rong piaphan kachuru. Karbi like abirta kilang ver arat do anaphan sitami nilihin pen kardom nang pajur ikla kardom pini arnikang sama birta along pen nili samireng mirti mongpi totang te pini arnikang sama birta angton pen arjuponikha. Public interaction amai bogazan CCI pathua klam along rat amai pi kapaman pon. Bogazan subdivision MAC constituency angkang keparlupon. Bogazan CCI pathua klam along rat pen kachingki chethan mati CM public interaction amai pi paman pon. Bangso amai kapaman pon along rong aradatum kiduk kisung alam the KAAC along kinang sot kaching thur asai towar me lang si kachilang ahem school ahem dolang lahai hui alam radatum pimpur alu pentami piduno. Lam thepen sitami rat kiduk alam chepaklang dun lapen CM Dr. Tuliram Ronghang penta lamchak chipidun si prabjin pen isi booklet silam si doan pimpur alo kijong pon anta pachun pon po pusi mai along than pon. Mai along CM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso EM Surya Rongphar EM Madhurya Dhekial Phukon EM MAC atum chetong donsi mai mesen pen pachun pon kan thau kris rikeba nikan pokera isia prang ge do tumsi dake longle apota ta long choti puni ne yeklang ra la pen kirang la so phigirang atum phan mangke la ke longle apota la pen apota ko pipia sayang deng kaching thurjima la solam puthak rarang no ke ran la pen rat pen kaching ki ke jethan la pen alang tum pipia akesung tok jir pen anga pido hola hai ka pichun je pas ke ba bukajan elni konsensi bangke da bukajan emisi homosti bangke lada bangna chin lo Karbi ke hai jumbo sitame da Karbi tum upipia sang deng ke long lema lahai sang deng pichun je pas tu alang tu alam itum deng onlo ade na pusar si pada dolo lahai ka pichun je athan lahai sang deng klem pichun je pas itu Karbi ma tu no mas pon lemo ke ba News report Karbi Live. Karbi anglong along le ambania phan ke pekji along nili tumpen ke chedon dun thek thek JCC PA pen pini pherang kya mai along pen lam the chepak lang pon. Pini therepo niphai troxy arni District Press Club of Karbi anglong asai hem along JCC PA asong atum pen pherang kya mai kang nipon. Pherang kya mai kang nipon alam theke kedam tang arni Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Sarma kaningje pon Ambani Company aphan longle ke pekji ke Karbi anglong along lo lasi nikre pho angbong adim aklong langdam popu kaningje pon ke chokche pusi pini pherang kya mai along lam thek jaipon. Lapen Karbi anglong lapen ke dimaha sau along le kopia potsi Assam a Chief Minister amek nangchibi lord lasi laso along KAAC atomta kachedon dunsi ingsam rilo maputa khorsing teron pen arjupon lasi lapuson Karbi anglong along le bidikang limpen nangkithi along ke Karbi anglong ke do an hamphang asong atum penta dodun joy nangni pusi ningjepon. Angton alam the kachini jia phan pherang ke thengno kaningje pon alam the le arjupon sina Assam 2.0 angbong itu Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma ake hai kaningje la sonsi ningje lo niphan penang amoni datum nangi pudo la Karbi anglong ala so CM pan ko bisi kepon kri nang ko wadim ke la son hello to se pulo dakke industry ili satum ke wangi pananing hang lo aning hang sita la so development ma pangke lonely nangi la si lonely ke do ke Karbi anglong pen NC ala la si non ke NC
la ambani apan lada Karbi Anglong arlo la son Napier wabab ingnarangan buda pulapan ingnarangan buda Napier nan grass wala so katiki ya pandang si ambani apan long nikri pong nitum long lepi bu te ambani ko malo pulau nang telai kado beda Cina ambani ke India apana government apana amaranta ke nam de puna tu India apana mata nam de lasi lasona company atum ke dake ke mang lo pulau te ciri ini si ini apana ke bang lagi lalu nggak ciri anta aci kita asuri si la pulau tang te aku ambani pulau te dake Karbi Anglong jor kali lo long le jor amonit pen akar Karbi Anglong benar nam de lasi non nelitung kaninje kantung lo kaca Karbi Anglong rata para pacini kantung lo lapene Karbi Anglong autonomous council kecepahen ku abang ku atung handa kacuningri kantung lo mangkelai lo ambani asonson industrial la satumpan industri satumpan longle ki pia prang ke Karbi Anglong longle ki pia prang ke phong kep mathasi kemi lapen ke ambani aya pan kamatha alara bangke kopilo dak Karbi Anglong Karbiara jasmen pet ke alama bangsi matha nanji lasi non labangso prang sitame laso a company banglote laso CBG apanda ambani banglote Karbi Anglong kan kopipia le doi ma kopipi kana hok doi ma labangso alam sitame pinian nian sitame beklang kela ako laso lama na che thagi lason tai nitum tang klaim telang ke budaya arlo ke kopiluma laso alama konane ka cekroi tang dolo lasi memelo lasi nelitung kacuningri bangke la Karbi Anglong autonomous council kacipain buatung sita la bangso alam bangke alang litung pom kepak matasi final decision bangke MC kemi lapen nelitung bangke jedon dundi development nangni puapan kelita iliviri derji a development bangke nelitung bangke kroi kre la penil tume dake jedon dundi lasi organization ke doana to panda Karbi Anglong Karbiara mesen nangi bua kamatha ben ke senga organization ke doana to pan sitame nelitung la bangso a press meet ben sing pachini lo chonigri lo sita pinianian sitame la bangso chief minister a statement longlok arju longlok thek longlok pen sitame ko final itu organization atu mo ke kaninge do thek long lelang arju long lelang neli tong lelang kai lo ne pilone la pen ke ladakh ne to pini kaninge kan to le Karbi Anglong 10,434 square kilometer angbo longli ke joy non ko andolang la council sor chichini ne ma longli ke joy non ko andolang longli ke joy dolang bulai ligi piwara ta chokti ate prang alam da cema da prang aubi alam da litum cema tanang kogi lasi lari kado kabe non bangke litum ke kopilo longli sonalam ke landam lu pulotam te longli kabe si kopilo mala wildlife sanctuary arlo kilu cilan so longke bikson nangko lasi lahai kado kae lam sitame anton pen mata pemesi Karbi Anglong autonomous council sitame labang so lama bangke kamatha kacil larji ambani apa longle ke pini buat lama bang asal decision bang ke kacil larji decision kacil larji bang masih nili tu ke pini nang itu labang so press pensi nang itu prosi nili tu Karbi Anglong autonomous council Karbi Anglong Arab Karbi Anglong asong ke doan atau masih tapi Chonigri ninggil emdelo ninggil lethorlo laso ambani apan longle kipiji ku chief minister akehai kaninje allama bangke ne ke chedon dunde lake pini sita chedon dunde penam sita chedon dunde lasi chief minister akehai apan sita mela bangso allama bangke kacemat sudie bang pan senil dunge pini laso press meet pencho santi purlo Puredlo, Arlong Puredlo, Koila Puredlo, Gala, Kopila, Kuar Jai Kado Beda, Arlo, Longli, Arlo, Portini, Arlo, Kopia, Mangedoan ke Ladake Puredpo. Lapen layong si lithium uranium kedo an ke Ladake Puredpo, lasoki Pured pen ke pon dia bang konsi, non bang ke lasi lithium. Lasi
non bang ke la khai jong si pure lo aku la Singhason range of hills jong si lawi kardulo pulo te ada lang masih kringeti ini tu lang masih junlong le dei la so Singhason range of hills ke arlo do aling pedona sita la mangso range of hills bang ke ko pilmai litum kace rai koma bang ke nang so sita non bang ke rai ni lada ka lam do ni liar julong lo julong lo sita lada ke unelo mane ki unede nanya kamalama no council sor lagai bang matha la penon da tangka panlok si matha la so bang lo pulote towar dampo towar pi ni lo pulote ada along li compensation pi ni lo la so tengsi mane dege bang potta ka do bita claimant lo bini potta ka do bita enet dai yo la so bang la si la so tangka pan lok tangka nang ni ko pan kali development nang ni ko pan kali development nang kala so development nang ko Dipupen Bimal Singh Teron report Karbi Lai. Tarapung, Borpung, Borlangso, Aratpen KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rong Piapan Kachuro. Nilitum Ongdung Arni Pen, Labang Swali, Labason Doji Puniltum Nilimang, Ta Himan Melape Matate. Sitame Pini, KAAC Gachari, Tim Karbing Longsar, Dr. Tuliram Ronghang, Alang Lipan Aprang Sia Keroping tu. Tarapung, Borpung, Borlangso Arat, Ningkan Pokep Aprang Penlo, Towar Mesen Nang Jipu Kehang, Sitami, ASDC Akaya Hut, CM, EM, MLA, MAC ta Congress Ahuta, PP. Radatum Kisung Loksi Chetong Nang, Sitami, Non-India Angkang Pita, BGP Asorkar, Chari Detpen, Karbi Anglong Sitami, BGP Sorkar Si, Non-Charilo. Bangso ajo KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen MLA Dr. Numel Momin Tarapung Borpung Borlangso Aradaphan Lamchak JPC Non Chepa Plengsi Towar Selam Bomlo Bangso Joksi Tarapung Borpung Borlangso Aratki Kachehok Tuong Hemprek Kilong Ateng Anlo Lasi KAAC Kachari Bangpu CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi MLA Dr. Numel Momin Aphan Choropar Piklo Puta Rapen Lamthi Chepaklangpon Lapen Tarapung Ahavar Along BGP Local Committee President Mohantok B Lapen Lems Mati App Shop Holder Ramsing Krositami Kachoro Pajirpon Tang te Pirang Kia Tengno Lamthi Kaningje Arjupon Sinang Nang Litum Fan Pirangke Abiting Tumpan Nang Chupa Ateng Benang Litum Nang Pili Pot Nang Litum Pan Akiro Pilo Prangsi Lapen Bikhekoy Nang Litum Afan Nang Kipake Nilitum Lahenlo Nilitum Ongdung Arni Pen Labang Swali Labason Doji Puniltum Nilimang Ta Himan Melape Matate Sitame Pini KAAC Gachari Tim Karbing Longsar Dr. Tuliram Ronghang Alang Lipan Aprang Sia Keroping tu Alang li Kamathak Kimi Penajok Dhorom Lapen Parti Cipu Pepin Pen Nituma Inglong Arat Borpung Tarapung Borlangso Arat Pan Mathasi Pini Labang Suatuar Nitum Nangkelang Panwang Lo Nilitum la Borpung Tarapung Borlangso Nitum Polling Center Pli Local Committee Nilitum Chingrum Si Nilitum Pini Nangletum Panang Kipake Lahen Lo Lasi Pini Sir Dr. Tuliram Ronghang Aphan Aprang Sikro Pilo Lamo Nilining Jelo Lapena Aphi MLA Bokajan Dr. Mulmin Alang li Phantame Nili Akiro Pingtung Alang li Kodok Awe Kechipiduk Pen Alang li Mathat Hipen Nilitum Nili Bahawar Phan Lapuson Asai Nangkedeng Tipo Dapot Alang li Phantame Nilitum Akiro Pilo Lapel Ladak Local MEC Sir Pubitro Rongpi Alang li MEC Mandat Pen Nilitum Aphan Lapuson Nangdeng An Keklem Pithegapot Alang li Phantame Nilitum Suri Akiro Pilo Lasi Nilitum ke Borlangso Borpung Tarapung Asor ke Nilitum ke Kachihok Ong Nilitum ke Hemprek ke Nilitum Han ke Kilong Tanglo Pusi Nilitum ke Ningkarong Ong Nilitum ke Cilakapon Delo Nilitum ke Hemprek Kilong Lo Pusi Nilitum ke Labang Sotuar Penajok Nilitum Ningrong Cipilo Lasi Lapuson Longji Minipu Nilitum Mathathe Lasi Ongdung Apor Husar Dr. Tuliram Ronghang Along Mai Long Ningjelo Nilitum Klempon Vegji Nilitum Cesai Pon Vegji Pu Alang li
kining je pen pini alang ke pe pleng thega pot nile to malang le phana kero pilo News report Karbi Live. Piniar ni kang sama berta ke lapo ang si kang tonpon iklo do methak mi kurwang thu.